Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Duh, tampil beda Mas Bro, rambutnya diwarna ini. Karena banyak uban Mas Bro, jadi diwarna lah. Bukan gaya-gayaan ya ini ya. Diwarnain itu menyamarkan warna uban Mas Bro. Oke Mas Bro, kali ini kita mancing lagi Mas Bro di spot yang biasa. Tapi kan kemarin keburu hujan, terus sebarannya lambat, makanya hari ini saya mau telusuri aja Mas Bro. Kalau misalkan ada spot yang bagus, tetap di situ. Kalau nggak ada, kita sambil jalan aja Mas Bro. Dan ini spot-spotnya Mas Bro. Oh, kalau kelihatannya spotnya mantap Mas Bro. Tuh, tuh. Oke, buat teman-teman yang sudah mendukung dan menyupport channelnya Kang Oke 14, terima kasih banyak Mas Bro, dan dukung terus, jangan sampai berhenti Mas Bro. Buat teman-teman yang baru menemukan channel saya, jangan lupa like, comment, subscribe Mas Bro, karena subscribe itu gratis ya. Dan saya pun lebih semangat lagi membuat kontennya Mas Bro. Semoga amal kebaikannya dengan cara subscribe-nya Mas Bro menjadi amal kebaikannya, oke? Jadi ibadah. Oke Mas Bro, jangan lama-lama, kita simak aja keseruan mancingnya. Oke, lanjut. Ucang. Mantap. Lumayan bro ini Mas Bro, kan target tuh waktu kecil. Seneng Mas Bro kalau yang naiknya yang target. Mantap. Aduh. Terjun lagi Mas Bro. Mantap. Walaupun dede Mas Bro lah, itu kan target wader. Mantap, mantap.
Aduh. Taruh di sini Mas Bro. Dimakan belut tahu sidat Mas Bro. Bawa ke dalam ini. Berarti di sini ada lubangnya Mas Bro nih. Nah, jadi di sini dibawa ke dalam Mas Bro. Kapan-kapan bisa kayak urak. Urakan Mas Bro. Kayak Milo nama. Oke, lanjut mancing. Ada lagi Mas Bro di dia mah. Mantap, babon di antara yang tadi Mas Bro. Jadi tadi manukang kamerana mantap. Badak tadi nukang kamerana gelo. Terus ya mah, aduh, burung, mantap, aduh. Punya kali terus luas jadi ya Mas Bro onaran. Mantap Mas Bro, lumayan lah. Oke.
Dede hungkul. Mantap, walaupun dedek mas bro. Berat dedek euy. Udang, udang euy. Mantap mas bro, dedek kumpul.